Heddiw, da ni'n pen-y-bont ar Ogwr a dwi'n checio allan y craze ffitrwydd newydd. Zuu di enw fo a dwi'n goractio fatha anifal. Ddim yn gwybod beth dwi'n neud o. Yn wahanol i ddilliau eraill o ymarfer, mae Zuu yn gorfodi pobl i ymddwyn fel anifeiliad gwyllt gan ddefnyddio holl gyhyrau'r corff i wthio, tynnu, plygu, troi, hyrddio a sgwatio. Mabli today will be doing Zuu, which is all about primal movement patterns, ways that people haven't moved for a long, long time, using muscles you probably didn't even know you had. You'll ache tomorrow like you've never ached before. We're going to start to warm up with froggers, and we've got bear crawls. That's the idea. Okay. Mae'n swnio'n rili calad. Yn gyntaf, cwysa lle dysgwydda oddi wrth I gilydd a dod â'r Pen-y-Llyn I fewn I wneud y broga. From there, your arms stay down, stay in there, and you lift your backside up. From there, you go back down, and you're like that. And that's the move. That's called a frogger. Keeping the elbows calad na beth mae'n edrych. Ie, stopio wan. Na. Dwi allan o wynt. Ond I lawr ar ei dwylo I thraed I Mabli nesa, fel arth. You're just going to walk with the hands and feet. These are called bear crawls. Fast as you can. Mae'n cael pastio fi! Mi gafodd y studio yma I defnyddio'n fideo ffitrwydd Gareth Thomas, a mae'n siŵr ei fod o wedi gweld arth neu ddau neu ddydd hefyd. I bob un ymarfer yma oedd o ta 20 seconds, a dwi allan o wynt, a dwi'n goch. Ond dydi pethau ddim yn mynd yn haws I Mabli. Dwi'n ni'n meddwl bod o'n mynd I fod bach o just laugh neu just rhywbeth ffynnu. Ond actually mae'n rili anodd. A rwan dwi'n fod I gymryd rhan mewn gwers 15 munud. So dwi'n gwybod sut dwi'n mynd I allu cario ymlaen yn hwnna. It has been done 600 calories in 15 minutes. So it's quite an intense workout. Dwi'n disgwyl ddau'n marw probably di collapsio erbyn diwedd y sesiwn yma. Mae hi'n astudio biol yn y brifysgol ond gan I weld os fydd Animal Instincts Mabli yn ddigon i'w chynnal I drwy blast o Zuu mewn gwers go iawn efo pobl eraill. Yn ystod y chwarter awr nesaf, mi fydd hi'n gorfod ymddwyn fel neidr, iguana, gorilla a mil, ymysg creaduriaid bach rhyfedd eraill. Allan deithach yna mynd. Mae weld o ta bod pob arall yn gweld yn eitha anodd it. Dim just fi sy'n sy'n da. Mae yna 30 o symudiadau I gyd, pob un yn datblygu hyblygrwydd a cyswydder gan gryfhau cyhyrau, cymalau, tendons a ligaments. And down we go! Oh my god. Mae'n amlwg yn really intense workout, dwi'n dripio nhw ia. Mae'r ymarferion yn gorfodi Mabli I chwthu'r ocsigen allan heb batrwm anadlu cyffredin, fel bod curiad y galon yn saethu fyny. Di pethau dwi'n neud yn pêl-y-rwyd yn y gym ddim yn helpu fi o gwbl yn y dosbarth yma. Dwi'n teimlo'n eitha hopeless, dweud gwir. Mae joints fi gyd yn teimlo ta bod nhw'n mynd I ddisgyn off. So we've just finished the class and Mabli did fantastic. Really good, give it everything she had, didn't give up, which is the best part about it. Stuck with it, great job. Da iawn Mabli. Dwi'n teimlo ta bod chdi angen grŵp rhwng chdi fatha motivate chdi neud o. Mae dynwarad yr anifeiliaid yn eitha wbath fatha gimmicky ond fatha mae'r actual symudiad yn rili anodd ac yn rili calad. Rwan dwi'n mynd adra cysgu gynta cyn gael bath, cos dwi'n acyd gen I mynad sefyll fyny mwy.